Tämä täysin on ottaa roosa tehdä. Linkki mä hän laa. Linkki mä hän laa verran huolta. Hän laa kyllä sulla. Saattekin ei. Hän ei nyt myöskin. Rífa sig upp. Sanna á sett verður. Hvaða rugl þetta? Þetta ja, er eins og læs. Það eitthvað með helvítið sólarljósi. Þetta eitthvað með mental blokk. Mikið leipið tíma.